everyone, jo pini ke special. Pilo nangtum chinine lang dei, ne nangpachini po dei. La ne ek gari akimi kenam pen netum aphan pini party nangpipo. Pilo ik nangpachopo? Nangtum pima chokangtung, kachor-i ason nangpacholapo. Kechor-i ason nangpacholapo. Kecho dam adim non netum dambomlo, mo nangpaklang ponpo dei, pitong netum kechor-i ne. La ne neng ta do, anparke ja honi te ta do. Neng, ik gari party pini nalo. Banghini aneng ta. Lapu aphan theklongle ta lo si jo. Banghini aneng ta. Banghini aneng ta. Oh, kali, hala kini te. Gari amalik bang nai pon aling lo. Gari amalik nai pon aling lo. Majority aling lo. Ke nangle-etlo. Ane LD si dam itum. Gari nangpaklangpo dei non. Jo, Kia. Kia. Jo, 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 jo. Okay guys, non ke Legrand re lo jo. Pitong order sini dei. Alu chonang dei. Alu chonang dei. Pilo chopo ke? Alu chonang. Alu chonang ma. Chok nangtum pima. Plain, plain rice. La jo dei gari kenam abang ke. Arjita mepik Teron pina kone pine. Single le. Single le. Ne abang ke single le. Single le puta. Okay, non ke jo coffee nangle-etlo. An juice aphrang coffee jon dan hana. Lanik bang ni te han balance kethap. Coffee jon mesen maneng te. Jon me odi. Coffee jon dan lo te an pai chopo. Ok, ta chopo. Non ke jo. Order nangle laplo. Ipilo order ke. Lake pork dry fry. Lake pilo chicken mushroom, salad. Kecho po nang ke. Chopo mai. Chopo yo, ready laplo. Nangcherong lo dei. Atumai kecholong lo nang nangle pinpin. Non ke neta kechopo. Ke jo, kepon ta dolang jo. Kedam angdeng alo jo. Guys, non ke hem dampo. Jo. Bye bye. Kepon ta dolang jo. Bag pen gari lahelo dei. Jat et pen non hem kedampo special jo ik aphan.